Langmili Forest Reserve lo Silvita Long Divisional Forest Officer Dilibrong Piatum Kahumridam. MLA Dr. Numal Nomin Ahinpen Rata Tumapan Kachiling Atawar Longle Sangti Kethokpi. Kardong pini prime time berta long pen ni disami rupali timungpi non bertang ton pen harju panikta arkoi ni phai kretroxiar ni deputy ranger sarpo intipen patirpi ponsi langmili forest patra disa forest lapen longnit forest atum chelang petsi divisional forest officer dilip rongpi atum pen langmili forest reservoir lo silveta long nang ke humridam Labangso kahumridam along DFO Dilibrong Pipen kaning jetekang Langmili Forest Reserve lo Silveta anampia long karjaprong seguna thengpi kai kita thengpi kang hotum chimit me pinajoksi nang humrilo laso hut bangso dim theglok pen ningduk pikan loputa ningjepon lapen non ke wang japor hut ke Langmili Forest Patra Disa Forest lapen Longnit Forest atum chelang petsi labangso Silveta ingnam raikom dun thipoputa pachinipon lasonsi Silveta anampia long patrolling sitam dower poputa pherangkia thengno nang pachinidon Chandra Hanse Karbi Daily News Niltum madak pinni ke bang athigela lo asondupi niltum pinni ke solidarity la angka unity niltum cepak lang lo niltum forest unda dolang madak la peniltum thima men anmen emang pilo chulom niltum ta inubahani memen prote kuri patrolling kuri tong thiang ku masi komane mang pinitum la punang PPL nasi laso para niltum non next time juntu kaprotegi ason ceplang predeya pansi niltum pini nason flag march kurilo anu se aju pilo non ke duty ta claim bom lo nasi lason pini ni pilo lason offense avideya pansi nildom pino ke niltum main theme mangke pini niltum ke conserve forest conservation ecological balance kuri nei forest conservation and protection hello niltum duty la sila soteng niltum ta la ke claim pini pansi claim bom Tapen non la inghula paputhak nang litum pini action enjima niltum inghula paputhak ela lo ya nilip action en lo la sila sopen niltum aiha ka bosun niltum seize kurilo recover kurilo la pen amuni tum hada culprit na kene bi fanil tum tapu pini bom lo eken kam sior bom tapen eprang lason pon bom lang ma lason ke pukhi pansinil tum ta protection ke ala pansinil tum chisik ding niltum tim forest apina to sop departmentally pentanil tum chisik ding Bukajan MLA Dr. Numal Nomina Hinpen bihum kiling arong arada tumapan kachiling atawar kaselampi Lakha ingkora trok Dorbogri constituency ke parlopon binhum kilingarong kachilenga tower kahino ajok radatum kisung chechak nangno lapen barla pora hudlote kisu ki oni kachipon lokacholi aw samaratum lapen kachongdan araratum sitami laswa tower ki meme ajok kisung dopiglopu ephong local MSC aphan mate Karbi Anwatan Mas Council aphan sitami juning ribomlo bonta nang claim pipilasi non MLA Dr. Numal Momin laswa sai nang ke claim piapot binhum kilingarong aratum ningching samolo pusi chethan pon laso asai kipaklem pon pamiji aphan Dorbogri VDC member John Kathara phansi sai peponsi paklem pondo mensing rongpi Karbi Daily News pinya berta bangkelan sekang ton pon iglo dome thakme kurwang thu